Pini kopi athesi pherangke kachephaponlo? Oh, kardom, aphrangsi neli Robising Ronghang, neli Howraghat APHLC General Secretary klem abangphu. Pini tongsekot pen neli pherangke kehangpon nangkok alamthe pi ke lahenlo. Patumi het tarik 22 Agosto bangso chiklo. Alamthe pi abangke chingnek meme lapen manghu meme. Ta kemanghu nangji ta thang adim ta ave. La resignation kachepipon Mahamaya constituency pen bang kre-isi pu a-osomar atum APHLC pusi pachekrong. Lasi dak neli puponji abangke laso a-mechanism mate laso a-policy ke lake non hetjong party kimi kesengji pu mate APHLC pen kesorpontang Tuliram Ronghang along 30 crore kachedil rat apharlo kachojor abangphu akehai Rajen Timung atum a-team abidi langno si lake keklem. Pilo ma pulo tangte laso a-resignation kachepi a-date lake patumi 22 August 2025. Lapen latum ka-address ta APHLC Central Committee aphansi ka-address. Sitame laso a-resignation arpu kache-o alo a-letter pini Central Committee a-President J I Kathar sir arideng le kepidam kali. Pini je resignation chepiji pulo tangte APHLC a-Central Committee atum komatlo, amaiphu komatlo, J I Kathar sir. Pulo tangte pini J I Kathar sir arideng pali le pinsi alangtum social media along paklanglo je APHLC pen jengtoi jengni lo arpu kache-o mane Rajen Timung aphan kesor aphan ajoine. Mane lapuson mane monit aphan in kosonlo kepamanghu asai. Mane Rajen Timung aphan kesor aphan ajok. Mane non ke rat atum Rajen Timung avedet amat APHLC along ke aning thedetlo, lapen aning ingsamsedetlo, laso apotsi pini abangke resignation mate arpu kache-o jengtoi jengni lo pu laso a-web laso atomon kepajapji pu kebor-i lake Rajen Timung akehai abidi lo pusi neli ahin pen jongdam nangkok. Athe a-letter ketokpi ta Rajen Timung atumsi lake laso a-letter si ketokpi. Lasi dak neli pudamji abangke ladak aphrangsi amen do lake Jirsong Killing, Bhek Killing arong. Jirsong Killing ke lake APHLC kali. Kedamtang 2021 neli MAC election kethur ahut tame lake APHLC aphan le vote kepi kali. Lapen pini arni anta APHLC aphan le vote kepi kali. Laso oso ke pachuhet ta, la Jirsong Killing pu a-oso ke lake pachuhet Mahamaya constituency along, Rasinja Aklam along Lunsing Teron, EM Lunsing Teron mass joining kebipon ahut tame laso oso ke social media along nangtum theklonglo tangte, langlo tangte theklongpo. Hala dak ta alangli ke APHLC amen pen pusi kachekrongsi alangli hadak je kejoin dun. Sitame already laso oso ke aphrang pensi BJP. Tame non abangke ako Tuliram Ronghang along pen ta ako tangka cho-en dunsi ako non abangke ako Rajen Timung along ta tangka kacho-en dunji abang ako Rajen Timung abang tangka nangcho-en dun nelong ta pu abidi thansi ako alangli amatsi APHLC pachekrongsi resignation letter ta alangli amatsi ketokpisi patumi kepaklang. Lata Central Committee APHLC amaiphu J I Kathar sir along le keche-submit dam ta kali, arideng le pali dam ta kali. Mane tovar hat bar social media along paklanglo je APHLC Mahamaya constituency pen ta lapu-an abangphu a-workers ke chirianlo. Lake pilo ma rat aphan kepamanghu. Pen ako dolang Khorsing Bey. Khorsing Bey akai DOC along APHLC along nangklemdun tahailo. Sitame laso a-oso ta already paju Rasinja Aklam alongsi Lunsing Teron akehai along ari chirundun-etlo. Lapen tangka ta cho-endun-etlo, non alangli ke gari, bike akimi vek hoilo. Lake nanglitum non thekdam nangji. Sitame Tuliram Ronghang along tangka kelongdun amek plengple si ako non puthot Rajen Timung akehai along ta ako tangka kangsokdunji. Hala 30 crore atangka dokok mati odi. Halaso tangka kangsokdunji aphan si ako pini Rajen Timung kapinkhat ateng pen alangli kroidunsi resignation letter pachetoksi social media along paklangloji, Mahamaya constituency pen APHLC a-workers resignation. Lata rat aphan pamanghu. Lason athak si anuttin tame dak Congress along klem abang pu la Sarik Timung PS. Sarik Timung PS alongsi do labangke, lata Congress alongsi klem. Lapen dak pini neli ketheklong anta APHLC along nangklemdun plum pu a-workers kali. Lahei atum ke, lahei osomar atum ke pini kosonlo BJP puta chinine, Congress puta chinine, APHLC puta chinine, tame pini APHLC pu pachekrong bor-isi, resignation a-letter tokpisi social media along paklang. Labangke pilo ma, aphrangsi abangke Rajen Timung a-policy lo lake. Mane rat aphan kepamanghu asai dordelang. Laso asai keklem abang non anta alangli ingtontelang. Lasi dak neli puji abangke APHLC aphan kepaphukdakji, APHLC amen Karbi Anglong along kepavedetji, kepaklem un-edetji pu aphan abatai batai klemlo. Kechengsi ke Zonal Terang, alanglitum tame klemlo, APHLC Zonal Terang team puta cheseng. Tame halaso alanglitum ta chiklo ejon jonni Tuliram along pen tangka chovan amat klemlo, un-edetlo, aphi abangke duntap dunthulong, non abangke Zonal Terang ta hemton lo. Sonda thaksi ako vangbom, vangbom, vangbom nangtangbombom. Ako pini James Hanse, Peter Tisso, Kongrongpi atum ta so APHLC thot aphan, J I Kathar a-leadership mate J I Kathar aphan kepatot longji aphan bor-isi alanglitum ta APHLC NGO pu nangsenglo. Tangka poisa pen public meeting nangbilo. Tame alanglitum ta un-edet. Non abangke ako pini Rajen Timung lethot tame APHLC aphan kepaphukji aphan, rat akachesong kepaplengpledetji aphan, J I Kathar a-leadership kepatikukji aphan, ako pini Rajen Timung tame pini Tuliram Ronghang along pen 30 crore atangka chedildunsi pini non along keklem pangchenglo lapen lahei abidi langno tame klemlo. Seta neli puji abangke, nanglitum jonghe le APHLC aphan bidi kanglim pen nangklem lapen J I Kathar a-leadership aphan Karbi Anglong along pen kepavedetji pu laso kemang ke lake nanglitum arnam nangkroikre nanglitum aphan. Athe pilo ma pulo tangte, pini J I Kathar sir nangkeja apor APHLC Karbi arat mate inglong aso arat rengvek nangji pu laso kematha ke Karbi arat along ta arnam do. Apotsi arnam kaike ta nangcherapdun, lasi bidi langno keklem atum aphan anke non bisar bomlo lapen angthek ta longbomlo. Seta neli puji abangke, pini madu le laso asai choklem pusitame, ilitum matha nangji abangke rat aphan. Rat aphan aphrangsi mathatha. Rat aphan chemathatha. Pini APHLC amahang nangkethek pen Karbi Anglong along, pini APHLC a-motto, APHLC rat aphan kethan kemum, pini lahei aning kedok aning kethe ajoksi pini APHLC along, pini mei meeting along punon, pini sikai sihini, pini hithi kulat kachobidun ba, lo han choyor chot atum pusitame ilitum nangcherapdun. Parsi het Diphu rongsopi along mass rally kepado, laso kachesong ahut tame pini Diphu ahithi along lo han kachojor, ili Karbipi Arlengpi hai atum alanglitum kachesong arat atum aphan lang ejoivet tame alanglitum akhei adak pen pini nangkepi nangkebak. Te lahei arat aphan pini chingjinso sedet nangpo ma? Pini lahei arat atum ilitum aphan sikai sihini nangpidun pen ke, kecho ahormu nangpidun ke, nangtum tangka poisa cho-endun inut pu tong ilitum aphan nangkerapdun ma? Kali, ilitum aphan lang ejoi, sa ejoi, poisa sikai si ilitum aphan nangkerapdun ke, APHLC akachesong kemang mesen apot, laso kemang jongsi chun pulo tangte ili Karbi mate inglong aso atum Akejok van longpo. Mo isu isu arni tame lapen elongri elongpat ta theklongpo pu. Laso aning nangkachethedun, laso akachesong mesen pu aning nangkangsamdunsi pini sekai sehini lapen lang ejoi sai ejoi tame ilitum aphan kerapdun. Lahei apot pi pulo chetengni-etlo ma. Laso apotsi pini madu le laso abidi langno klem pusitame lake Arnam bisarji, lasi mo Arnam kabisarlo pulo tangte mo alanglitum ajat achipu thekthedetji lapen mo adim aklong an tame avedetji alanglitum. Laso apotsi kadokave Karbi Anglong arat, atok ano arat aphan tame neli pini dak media through di pen pachinilo, lapuson kemanghu, rat aphan nangkepamanghu, rat apharlo kachojor, lason a-leadership aphan ke ilitum nahok adim ta pekpedet nangji. Kali pulo tangte ilitum sungvik sila. Lasi neli kaiketa ningjeverlo, ilitum kechokche abangphu abangphi aphan ke pangtheklo pulo tangte ilitum adim aklong pekpedet nangji. Ta ilitum arat atum manghudet mati, tangka poisa dochomlo pu tangte chokchedet amonit aphan tame adim aklong pekpo, hala aphan tame achethe pabang longlo pu, lahenlo ilitum akachesong abang success chedet, chunchedet mati. Laso apotsi non abangke ilitum ta hako ason luver nanglo, ilitum ta reset nangpo. Athe APHLC akachesong Karbi akhei mate Inglong aso aphansi kachesong, laso akachesong along batai batai nangpabokdunji aphan ke klemlo, sitame pini Arnam dokok ajok pini APHLC akachesong nangthak un-e, nangpabrek un-e, laso akachesong chunvekji, plengvekji, lasi kadokave arat atum tame bangso akachesong along nangkacheto nangkacherapdunpetji lapen non la bidi langno keklem tap, jitu la rat aphan nangpamanghu tap, laso along ke ilitum ining mate imek eno tame chebidundedet nangji. Laso apotsi neli kadokave aphan tame ningthelo, lapuson keklem tap atum aphan Arnam le pabisar ona, lapuson rat ajakong, rat aning kachethe a-party aphan, ako rat aphan ako aning pabop thu, laso kemathaver, laso abangphu bangphi asongjapo songjapi aphan ke Arnam le pabisar ikona. Kardom, neli pini lamthe ke langsing ton. Tangte patumi APHLC pen kachi-o pu amen thanponji ma? O patumi APHLC pen amen kachi-o pu pamon pen jani di pulo. Pamon aphansi, amen. Jirsong Killing. Jirsong Killing lake Phek Killing aso, laso aso ke lake neli election kethur ahut pen ta lake vote nangpidunde. Bang ko-an di, amen patumi pulo. Bang kre-isi pusi alangtum chepaklanglo. Ta la bang kre-isi ta lake APHLC along keklem kachepangtang group atum kali. Hala Khorsing Bey pu ta deui si klemlo tame alangli tangka poisa ajok parnasi, Rasinja Aklam along alangli ari chiringdun alu. Tuliram along pen tangka en-etlo, non bike akimi si vek koilo. Tapi non ako so tangka dorde langsi ako Rajen Timung along ta chohangdun tahai po, Rajen Timung abang nang resignation alo chepaklanglo, ne tangka nangpipo pu tahai po. Lasi lahei keklemlo. Tangte nangli ahin pen pu ke tangka aphansi kedun tang pu ma? O lake tangka aphansi keklem. Tangka aphansi keklem lapen lahei Mahamaya constituency along lahei a-osomar ke bang tangka poisa aphansi kedunlo. Lapen lahei osomar atum mo tangka poisa endundetlo putangte puthot kachesong along vangpo lapen. Cholo. Cholo, sir.